G. Daan-daan ka, baka malaglag ka. Bilisan mo. Punta ka. Wala namang air eh. Sige, halika dito. Okay, pasok ko doon sa loob. Oh my God. Yan, dahan-dahan ka lang. Bilis. Sige, go ka na doon. Oh my God. Oh my God. Daddy. I don't know. Punta ka doon. Ayun yung slide eh. Ayun yung slide. Gusto mo doon? Samahan kita? Wait lang. G. Wait. Yan na si Mami Ayaw naman mano ni Mami, ayaw mi-slide. Hindi na, susunod ako. Hinihingal pa si Mami. Dito ka naman sa red. Sa red one. The red one. You want the blue? Okay. G. Oh my God. Ayan. Next. Very good.